Okay, hi, wait, I'm coming. You're a lame actor, but I'm not yet. It's be like a Fortnite to get or not. Yeah, I'm getting it. Ég svo alveg góð að það meiri líkur að vera jetpack þar. Það jetpack þar. Beep. Það er mjög umrætt skinni veit. Ég ætla að fara að skipta því svona því. Það sem ekki margir ekki margir það að fara. Þengi, ég þetta ekki. Há, hvað er langt sinni farið að battu þessu annað fimm ári og svona. Nei, meina nokkri mánuðir. Ok, tvær chest. Ok. Please, jetpack. Oh, famous. You're famous. Okay. Balling your gun. And this is my bow shifty. Ég veit, jú, að fara að fá einhverja sýtti. Það er einu ná. Hvað sem hann er? Hlýta veðingstörinn. Hann má rúta. Neðan. Okay, man. Hit on. Hey, what if you order more than me? Ég gæti ekki gert neitt. Já, já, þannig ég bara held áfram. Það er einu að finna þetta áfram. Ég pek. Ég skilja.
Okay, nú ætla að prófa að fara á fjallið. Gera party við vinn minn svo sem að hlýtur einhver að vera upp á þessu fjalli, hann ógæðslega góður að hann hlýtti. Og er það snæpir? Nei, ég hendur mér. Þetta var ekki verandi. Ég skaut þessu bara einhvern veginn út úr þessu. Ég held að fóra einhvern. These farmers. Give farmers. Ég að hunda fyrir það. Ég aldrei að fara fyrir það. Er svona rosalega reyra að finna. Okay, my auto. Look at the shield.
hlóa þetta. Jú, við erum. Ok, drap hennan. What the slack? No, what the then, I just got to do this one. Ok, við finnum ekki þetta jetpack þarna. Við bara leitum hérna það. Finnst að jetpack og nú strip ég mig. Ég held að sé bara hann að eitthvað eitt jetpack eða eitthvað á öllum hann. Bara hendit.
Hunter. No, Pleasant. No. No, Battle Bus. No, Fab the Hammer. Hey, ert að grínast í mér? Það ekki tjöst. Ég umlega. Ég svo óheppin. Where is that in? Yes. People build some farmers. The farmers are something like that. First, listen. Okay, ég ætla að flýja. Ég nenni ekki að vera hérna. Okay, góði þarna. Okay, get up his off. Who is a jetpack? No, yeah. Ég grín neitlum sem ennþá inn í leiknum þegar ég ekki nýtt hann sjá. Skar, sniper, eitthvað healing. Nei. Ekki til neitt til að heila sig.
Þetta var skýr létt fæt. Ég gleym alltaf að setja allir rétt fyrir hennar. Ó, ég með 999 wood. Ha? Aldrei bjóða jetpack sko. Oh. Hver að reyna að skjóta mig? Ég held ég alveg hafi nóg skarammo til að taka niður þetta byrði sko. Ég fæ það að jetpack aldrei. Þú bara fá jetpack.
with the jetpack. I've got a long beard. I'm really trying to get out of here. Wait, I feel what I'll get after. I'm gonna come. Okay, yes, yes. Lítur að vera eitt jetpack inn. Ég trúi ekki að það er sko. Rocket launcher. Ahora te falta todos. Ahora era que chat porque no escribe. Aquí te quiero echar. Lítur að vera hennan. Það er ekki annað hægt. Ok, það er jetpack hérna.
Ef ég er ekki neitt. Jú, nei, ég er svo. Jetpack vill ekki koma hérna út, því ég verð að finna það. Ég góður í þetta jetpack. Ok, hérna inni. Það skýtur hann inni. Einu sem vil fá í jetpack, eina. Lúten í hérna. Þannig að það ekki núna. Það hlýtur að vinna í þessum skóginn. Það ná í það. Alltaf, það oft kistur hérna. Nei, ekki nú. Það alltaf á rokkist hérna. Það mjög á ammo box. Svo allt að sjá sem. Hó! Það ekki hennan. Já, það kemur á dash. Einhver hlýtur jetpack. Please, einhver. Við málum. Það er gott. Á, jetpack í þetta. Ekki fara að dæta, þá þú þú getur verið jetpack í því. Ég bara fer ekki, ég geri bara ekki á þetta. Það ætti ekki það. Já, ég fer á. Okay.
Það er ekki til jetpack í þessum leikaróla. Þetta dýrið sem er þetta núpi. Það flýði í burtu. Það kann greinlega ekki að sprinta. Það sést á steininum. Hvað sem maður gerir? Til að veiða það. Það hefnir. Það er svo hægt. Og það kann ekki að nota neitt. Hvað að nota það? En það var póskaða. Hver er póskaða? Sá hún slóðir þess að til þess. Getur ekki gert. Ó. Ó, nei. Þetta var ekki alveg þessum við þetta.
þessi gluggi við þarleg. En ég gerði þetta. Á ég að gera á. Þetta fyrir gegn. Þegar þetta verður kannski mjög núpalegt. En... Ok. Þetta kannski gegn. Það er eitt tím. Nei, hvað var hann lóðið til að vera hana? Næ, hún er það svona.
Ok, fann þá ekki í dag og einspettið. Bá bá.